Rosena rong pipi Keso par pikajok EM Richard Tokbi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker MLA Dr. Numal Mumin atum nangra vektha pusi Rosena rong pipia chor ijub rong phar lapen alok hai atum kechoningri pon Lakhain ko re truck Duarbaguri constituency ke parlo thepai ki air Himari phangcho amekar ijub rong phara chor Rosena rong pipi sodetlo Rosena rong pipi aphan Keso kachelanji aphan Thanga warsai avidetlo Kidamtang Dimapur Faith Hospital along kepon anta longle phelang chainong chelong lapen jormi miason anki che jor lablo non ke che jor movilo lasi EM Richard Tokbi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker MLA Dr. Numal Mumin nangra vektha pusi social media achataya longpen kechoningri pon Dimapur Faith Hospital along ponlo tangka dorde detlo non ke Guwahatian si ponangji pusit doctor satumpen nang pachini dun Guwahatian ke ponji aphan anta avi lasik kang hon kang din so kethe parpik EM Richard Tokbi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Deputy Speaker MLA Dr. Numal Mumin nangra vektha pusi kechoningri pon Keso det Rosena rong pipia char ijub rong phar lapen alokhai kechoningri berta angton pen arjuik tha Sir pan kechoningri ke lan ni chimhona chor kisup pe ang mong sidoko itung chilang nang ji an chilang lo tangka poisa kiwar nai anta war lo bari bithung kiwar jor nai son anta jor lo sikidor de ipu phe an pen aku nabang so kisu kalana thuji lapen Halloween ading ki pon thuji Guwahati Hospital Guwahati an ki ponji khan chihon sir Richard Tokbi aphan kechoningri lo un an pen ki nang kilang dunji mate nang kirab dunji aphan si kechoningri lo lapen CM Tuliram Ronghang alang li phanda kechoningri lo ima bate bang la paris delivery akisu mane kidney dimes hai kiso nang dukolo lapen abang kang pelho dukolo di abang kang hai ta dukolo nitung ke japong awete ma News Report Karbiang Live